Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Паян эпир чӑвашлӑхшӑн ҫунакан, тӑван халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркине, тӗрӗ-эрешне тӗпчекен Людмила Владимировнӑпа Николай Михайлович Балтаевсен туслӑ ҫемйинче. Людмила Владимировна, Николай Михайлович, ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун. Ырӑ кун пултӑр. Вот Николай Михайлович, Людмила Владимировна, эсир шӑпа тенине Ӗненетӗр-и? Сирӗн пурнӑҫ ҫулне тишкеретӗн те питӗ интереслӗ япаласемпе тӗл пулатӑн. Эсир иксӗр те Елчӗк районӗнчен, паллашма вара эсир Питӗр хулинче паллашнӑ. Ҫак вӑл шӑпа е мӗнле шутлатӑр? Хӑш чухне шӑпа тенине ӗненес те килмест. Анчах та ҫак вӑхӑтра шӑпа тенине ӗненсен те юрать пуль теп. Чӑнах та эпӗ хам шкул пӗтерсессӗн ӗнтӗ хама ҫӗлеме килӗшнипе ҫак профессине эпӗ аслӑ пӗлӳ паракан шкула пӗтерес тесен те Питӗр хули таранчченех ҫитрӗм. Унта шыраса тупрӑм эпӗ кӗнеке тӑрӑх. Вара поезд лартӑм та карӑм. Вӗреннӗ, вӗреннӗ унта, вӗреннӗ, вӗреннӗ, нихҫан та шухӑшламан. Ну, тата ӗнтӗ ман мӗнле ҫылӑхлӑ та пулнӑ ҫав пек каласассӑн. Эп нихҫан та шутламан чӑваш каччине качча каяп тесе. Инҫене каяп, И урӑх килмест тесе. Каятӑп та ҫухалап тесе. Тема мана кӑшчӗ тӑвӑртарахчӗ ялта. Епна вот халь кӑна калама пуҫларӑм-ха, анчах та ман ҫак туйӑмсем пурччӗ. Вара ӗнтӗ ҫанта вӗреннӗ, пурӑннӑ, ҫӳренӗ, ҫамрӑклӑх питӗ лайӑх. Кашни кун савӑнаттӑмччӗ Питӗр хулинче пулнипе. Мана унта пурте килӗшетчӗҫ. Эпир тата пирӗн институчӗ те лайӑхчӗ, общежитийӗсем те лайӑхчӗ. Мана веҫ килӗшетчӗ. Тӑваттӑмӗш курсра вӗреннӗ чухне ӗнтӗ вара тӳр килчӗ мана ҫак хамӑрӑн районтан Питтӗпел ялӗнчи кӳршӗ ялти каччӑпа паллашмашкӑн. Ну, вара ӗнтӗ тӑваттӑмӗш ҫул Питерта пурӑнса, тен, кӑшчӗ тунсӑхлан та пуль, хамӑр енчи ҫынсенчен уйрӑм пурӑнса ӗнтӗ, вара ӗнтӗ хамӑр енчи ҫынна курсассӑн ӗнтӗ темле тӑван ҫын пек курӑнса кайрӗ. Вара та, ну, тата ӗнтӗ вӑл питӗ кӑсӑклӑччӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл художник, тата ман ҫавӑн пек студент вӑхӑтӗнче те тата маларах та халь ман вӑл ҫук фото ӳкесси. Ун чухне ман темле фото ӳкес килетчӗ. А вӑл, Николай Михайлович, вӑл вӑхӑтрах питӗ фото ӳкерме юрататчӗ. Вара ӗнтӗ, ну тата ӗнтӗ вӑл художник, эпӗ ӗнтӗ ҫакӑн пек институтра, вара эпир тытӑнтӑмӑр ҫавӑн пек йӗркене кӗртсе кашни канмалли кунсенче, пушӑ вӑхӑтсенче эпир ҫӳреттӗмӗрччӗ экскурсисене. Унта вӗт-ха Питерта питӗ нумай курса ҫӳремелли хулинче те, унта ҫывӑхра та Павловск, Пушкин, унта мӗн чухлӗ дворец, мӗн чухлӗ музей. Вара эпир ҫакна йӗркене кӗртеттӗмӗрччӗ те, вара калаҫса татӑлаттӑмӑрччӗ те каяттӑмӑрччӗ. Ҫак питӗ кӑсӑклӑччӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫывӑхлана-ҫывӑхлана, кайран ӗнтӗ, ну, унта каймасассӑн эпир кинона кайнӑ. Унта пысӑк, пысӑк хуласенче каймалли питӗ нумай театрсене ҫӳренӗ, сӳтсе явнӑ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ вара мӗнле ҫывӑхланнӑ тейӗпӗр ӗнтӗ. Ну, пӗр-пӗрин патне хӑнӑхнӑ. Эсир иксӗр те пултарулӑх ҫыннисем пулнӑ тесе каламалла, ҫавӑнпа та тен чӑннипех те пӗр-пӗрне ҫывӑх ҫынсем сирӗн пӗр шухӑш пӗр шухӑшлӑ пулнӑ тесе каласан та йӑнӑш мар пулӗ. Ҫапла-и, Николай Михайлович? Ҫапла, эп шутлап, тата кунта каласа хӑвармалла ҫав шӑпа пирки. Енчен те эс тивӗҫлӗ мар, вара ӗнтӗ нимле шӑпа та сана нимле те пулӑшма пултараймасть. Е ҫав шӑпа ҫине шанса ларма ҫук. Эпӗ шутлап, эпӗ тивӗҫлӗ пултӑм, ҫакӑн пек хӗрачана калӑпӑр, е арӑм пулман ӗнтӗ. Пирӗн шухӑшсем мӗнле ӗнтӗ ҫитӗнсе ҫитнӗ пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек калаҫса пӗр-пӗринпе малалла утмашкӑн. Вара ӗнтӗ эпир калапӑр ӗнтӗ, пӗр-пӗрне тупнӑ тетпӗр. Эп шутлап, ҫавӑ пуль ӗнтӗ вӑл, тен, шӑпа. Анчах та ӑна пулмалла тивӗҫлӗ, эп ӑна каласа парасшӑн. Кунта ӗнтӗ ҫав театр, музей тата ытти те, мӗншӗн унта калӑпӑр пӗри каясшӑн мар пулсан, каллех эс унта ну, каймастӑн ҫапла. Мана ӗнтӗ вӑл пӗрмаях кӑсӑклӑ пулса. Людмила Владимировна вӑл пӗрмай юрататчӗ ҫавӑн пек вырӑнсене ҫӳремешкӗн. Искусствӑпа кӑсӑкланнӑ Ҫапла кӑсӑкланать. Вара вӑл ҫанта каятпӑр. Атя каятпӑр, вӑл ытларах манран пӗлетчӗ. Эп йӗркеленӗ, укҫа-тенкӗпе майлаштарнӑ. Укҫа-тенкӗпе ӗнтӗ ман унта ӗҫленӗ, ну, вӗреннисӗр пуҫне тата ӗнтӗ тӑрӑшнӑ ӗҫлесе илмешкӗн те. Но, Николай Михайлович, сирӗн пата ыйту пулать, вот Питӗр, вӑл тем пысӑкӑш хула. Унта мӗн чухлӗ халӑх. Эсир вара ҫак хулара чӑваш пикине, чӑваш илемлӗ пикине асӑрхама пултартӑр. Астӑватӑр-и мӗнлерех паллашнине, мӗнлерех асӑрханӑ-ха эсир ӑна? Ну, вӑл тахҫанах пулса иртнӗ-ха капла шутласан. Анчах та куҫ умӗнче хальхи вот ӗнер пулса иртнӗ пекех, мӑрса хӑвӑрт ӗмӗр иртет темелле ӗнтӗ. Вот, малтан каласа хӑвармалла мӗнле. Эпӗ унта ӗнтӗ такампа та тӳр килнӗ паллашма, курма, институтра вӗреннӗ, ну, академин тейӗпӗр. Вот унта пӗрремӗш курсран пуҫласа пиллӗкмӗш курсран такама тӗл пулан. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисене курса та калаҫмалла. Калаҫнӑ та, туслашнӑ та, унта калӑпӑр, ну, пӗрмаях манӑн ӗнтӗ эп танлаштараттӑмччӗ. Пирӗн халӑх хӗрӗсем мӗнле ӗнтӗ, ку халӑх хӗрӗсем мӗнлерех. Анчах та вот тыткӑнлани тӗрӗссипе пулман. Мана пӗрмай тем урӑхлараххи кирлӗччӗ. Чуна ҫывӑх ҫын кирлӗ пулнӑ тен? Ӑна ун ҫине шутлама ӗнтӗ. Чуна ҫывӑх ҫынни, анчах та темле тӑванлӑх курман эп ҫав тӗлпулусенче. Вара ялта ӗнтӗ ҫав каникула кайнӑ та Людмила Владимировнӑн тантӑшӗ «О, тет, унта тет, пирӗн ял хӗрӗсем вӗренеҫҫӗ анда, тет, ҫапла-капла». Эп ӗнтӗ пӑрха адресне кайса килеп. Вара ҫапла адресне патне, ун патне ҫав пек карӑмӑр юлташпа. Еврей сади вӑл ман, ну, пӗрле академире вӗренсе. Вара унта куртӑм та, мана тӳрех ҫав пек мӗн шыранине е мӗн кӗтнине эп куртӑм. Шутларӑм. Тур ҫырни, ҫапла-и? Ҫакӑ пуль ӗнтӗ. Вот. Вара ҫын пек тӗл пулас килес кӑмӑл, вӑл пӗрмаях ҫын пек ҫамрӑксен малта пырать. Вӑл та хирӗҫ пулмарӗ тӗл пулмашкӑн ӗнтӗ. Вара ҫын пек калаҫса, вара куран ӗнтӗ унта малла аталанать-и ҫав. Вот тӑванлӑх тени ҫапла вӑл пулса кара темелле. Вот эсир каласа панинченех тӳрех ӑнланма пулать, эсир ҫамрӑклах, эсир каччӑпа хӗр чухнех, мӑшӑр пуличченех эсир пултарулӑхпа, чӑваш йӑли-йӗркипе ун чухнех кӑсӑкланнӑ. Пӗрремӗш ӗҫ вӑл сирӗн чӑваш тумтирне ҫӗлени, ҫапла-и? Вот ҫак ун патне мӗнле килсе ҫитрӗр-ха эсир? Паллах, чӑвашлӑхшӑн ҫуннӑ эсир. Кунна мӗнле? Николай Михайлович вӑл вот уншӑн та калап тенӗ пек академире вӗреннӗ чухне пӗтӗм курсовой унта ҫав ӗҫсене вӑл хамӑрӑн тӑван халӑхпа ҫыхӑнтаратчӗ. Тата ӗнтӗ эпӗ унта хӑнана пырсассӑн вӑл мана каласа паратчӗ, ҫавӑ ҫавӑн пек, ку кун пек. Тӗпчевҫӗсем ирттернӗ унта. Тӗпчевҫӗсем хӑй ирттернӗ, а эпӗ ун чухне ун пек кӑсӑкланман. Вот тӗрӗсне калап, эпӗ кӑсӑкланман. Эпӗ ӗнтӗ ҫӗлес енӗпе аталаннӑ та, вӑл пӗлет, эп лайӑх ҫӗленине. Вӑл ҫавна ҫавӑн пек ҫӗле-ха, ҫавӑн пек паллӑ лартса хӑвар-ха тесе калать ӗнтӗ. Ку ҫав палла пӗлтерет тесен те. Вара ӗнтӗ эп ҫавӑн пек лартса параттӑмччӗ ӗнтӗ. Вара кайран унта вӑл вӑхӑтра тумтирпе те йывӑртарах пулса ҫавӑн пек черетпе илмеллеччӗ темскер. Унта а эпир хамӑр общежитие пирӗн хӗрайсемпе эпир туй кӗвсе те хамӑрах ҫӗлеттӗмӗрччӗ. Качча кайсассӑн, ну, унта пирӗн питӗ ҫавӑн пек аталанатчӗҫ. Вӑл вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ. Эпир лараттӑмӑрччӗ, ҫӗлеттӗмӗрччӗ, ӗҫӗ питетчӗ. Ҫавӑн пектерех ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ эпир пӗрлешсессӗн, кайран ӗнтӗ ачасем пулсассӑн, ачасен тумтирӗсене те веҫех ҫӗленӗ, хамӑн тӑван халӑхӑн паллисене кӗртсе, ӑна ӗнтӗ Николай Михайлович канашлать. Тӗрӗ эрешне кӗртсе. Тӗрӗ эрешӗсене кӗртсе вӑл мана ӳкерсе паратчӗ, кӑтартатчӗ. Эпӗ ӗнтӗ ҫӗленӗ чухне хӑш япали улшӑнма пултарать, хӑш япалине эпӗ лайӑх кӗртме пултарап, хӑшӗ йӗркеллӗ вырнаҫать, ҫавсене эпир сӳтсе яваттӑмӑрччӗ те ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн айсем вӗсем ӗнтӗ пӗчӗккӗлех хамӑрӑн эрешсемпе ҫӗленӗ тумтирпе ӳснӗ. Паллашса. Паллашса ӳснӗ ҫапла. Вӗсем кашни пӗлнӗ вот ҫак паллӑ мӗне пӗлтерет. Вӑл хӑват палли, вӑл вӑй парать, вӑл упрать, сыхлать. Мӗншӗн пирӗн тумра кашни паллӑ вӑл управа ҫыхӑннӑ. Вара ӗнтӗ мана ӗнтӗ ман шая, ман пӗлӗве ӳстерсе Николай Михайлович мана яланах калать ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек эс тум ҫӗле-ха. Эп шутлаттӑмччӗ, мӗнлерех ун патне пымалла? Ну, эп шутлап пӗр виҫ ҫул эп тавашлантӑм тесе. Мӗрсессӗн ҫав тӗнче вӑл кӗртмес, унта хатӗр пулмасассӑн. Эп халь пӑхап вот кӗнекесенче, а ку кӗпене вихе ҫӗлеме пулать, ну, ҫавӑн пек ҫӑмӑлрах тесе. А эп пӗрремӗш кӗпене курсассӑн, Халь ман, ну ӗнтӗ эп шутлап, мӗнле ҫавна эп нушаланса ҫӗлерӗм, мӗншӗн эп ун патне ҫавӑн пек йывӑр пымашкӑн. Вӑл тӗнче кӗртменнипе эп ӑнланса илейместӗмччӗ, ҫак паллӑсем мӗнле лартнӑ-ха, вӑл вӗт ҫавӑн пек, вӑл кун пек, вот технологипе лармасть вӗт-ха вӑл тесен те. Ҫав тӗрӗ ҫӗвӗ енӗпе те вӑл лармасть. Мӗнле-ха ҫакна лартнӑ тесен те, вара эп хам майлӑ лартаттӑмччӗ. Унта тӳрӗ пулмасть, килӗшӳллӗ пулмасть, мӗн чухлӗ сӳтсе нушаланса тунӑ. Вара ӗнтӗ пӗр тумӗ пулчӗ, килӗшме пуҫларӗ. Тепри ҫӑмӑлтарах. Вара ӗнтӗ унта ӗнтӗ тата ытти меслетсене хушса ҫакна пуянлатан, хитрелетен, эрешӗсене хушан. Ну тата ӗнтӗ Николай Михайлович ӑнлантарса панипе вӑл тӗпчев ӗҫӗ паянхи кун та вӗҫленмен. Малалла тӗпчет. Ҫапла. Вара тӗрлӗ паллӑсене, тӗрӗсене тата та пуянтарах лартма тӑрӑшан, хитререх. Вара ӗнтӗ хальхи шайри тума тума пултаратпӑр тесе каласшӑн ӗнтӗ эпир. Вот Николай Михайловича каларӑмӑр ӗнтӗ, вӑл чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, тӗрӗ эрешне тӗпчет тесе. Вот Николай Михайлович калӑр-ха, миҫемӗш ӗмӗр таран ҫитрӗр-ха эсир ҫак тӗрӗ эреше тӗпчесе? Тӳремен ҫын пек калама йывӑртарах, миҫемӗш ӗмӗр таран ҫитрӗм тесе. Мӗншӗн кунта ӗнтӗ ман алла лекнӗ литературӑна вулап тейӗпӗр. Ну, кунта вот тӗрлӗ историк тӗрлӗрен калать. Археологсем хӑйне майлӑ кашни ҫаптаратӑн та пӗри ун пек ҫырать, тепри капла ҫырать. Калӑпӑр, халь юлашки вӑхӑтра вот калам 13-мӗш ӗмӗрхи укҫа-тенкӗсене хӑшӗсене калӑпӑр пичетлесе халӑх хушшине сарнӑ. Тӗпчерӗмӗр. Пӗр 50 тӗрлӗ унта укҫа. Кашни укҫи ҫинче хӗвел паллисем. Вӑл ӗнтӗ укҫисем пӑлхар, пӑлхар тапхӑрти калӑпсем тейӗпӗр. 13-мӗш ӗмӗрте пулса тухать ислам хуҫаланнӑ ҫапла-и-ха? Анчах та укҫисем ҫинче веҫех хӗвел палли. Вара эп ӗнтӗ ыйту парап. Тен, археологсем улталаҫҫӗ, мӗншӗн тен, 13-мӗш ӗмӗр мар вӑл, тен, урӑхла тапхӑрта, но ӑна пӗлме йывӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ пӗрмай каятӑп ҫавӑн пек чухне хамӑрӑн юрӑсем патне, юмахсем патне. Таврӑнатӑр. Таврӑнап. Вара унта халӑх ҫавӑн пек калӑпласа хӑварнӑ ҫавӑн пек юмахсенче, юрӑсенче ҫав япаласене тупма пулать. Калӑпӑр, пирӗн Етӗрне тӑрӑхӗсенче ҫӗр айӗнчи хуласем пур тет. Унта пӑхӑртан калӑпланӑ укҫасем, ҫавӑн пек юмахсем пур. Вара ӗнтӗ тӗлӗнен, вара пулса тухать, хамӑр эпир кунта калӑпланӑ, пире калаҫҫӗ Пӑлхарта калӑпланӑ теҫҫӗ. Теприсем Суварта пичетленӗ теҫҫӗ ӗнтӗ, Пӳлерте калӑпӑр. Вот. Ҫавӑнпа та ыйтуллӑ япаласем нумай. Эпӗ ӗнтӗ вара ҫав юрӑсенче вот халь Улӑп калӑпӑр Хӗветӗр сӳйӗн ҫырса калӑпланӑ кӗнекере унта тата тарӑнрах каласа парать. Халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнусене каласа парать. Вот ҫавӑнпа та эпӗ тӗпчеп ытларах хамӑрӑн юмахсем, юрӑсем, халапсем тӑрӑх, ваттисен сӑмахӗсем тӑрӑх. Вот. Унта палӑртмасть, миҫемӗш ӗмӗрте эс ҫӳрен. Ну, паллах, вӑл йӑла-йӗркесем, культурӑсем, культура тейӗпӗр, пирӗн пата ҫитмен 100 ҫул хушшинче. Вӑл калӑпланнӑ пин-пин ҫул хушшинче. Тӗрлӗ халӑхпа пуянланса унта калӑпӑр, кирлине хушнӑ, кирлӗ марне кӑларса пӑрахнӑ, калӑпӑр, хӑшӗ кирлӗ пулман вӗсене. Вот ҫавсене тӗпченӗ хыҫҫӑн эп калама пултарап. Пирӗн йӑла-йӗрке вӑл питӗ авалхи йӑла-йӗрке. Ҫак калӑпӑр хушпу, тухья, пирӗн тумтир вӑл калӑпланнӑ питӗ-питӗ авалхи йӑла-йӗркепе. Хӑшӗ халь хальхи куна ҫитнӗ ҫавӑн пек хӑватлӑ калӑппа, хӑватлӑ сӑнарӗпе. Хӑшӗне эпир халь пӑхсан тӗлӗнетпӗр, эпир хӑшне халь эп халь культура институтӗнче вӗрентеп ҫавлай, эп кӑтартап тӗрӗ, эп тӗпчеп тӗрӗ ӗнтӗ сакӑр ҫултанпа. Тӗрӗ кӑтартап, пӑхӑр теп, пӑхаҫҫӗ. Эп калап ӗнтӗ, 5 минут пӑхма пултаратӑр. Халь ӳкерӗр теп. Ӳкереймеҫҫӗ тӗрӗс. Эп калап, ҫакна пирӗн мӑн-мӑн асаттесем, мӑн-мӑн асаннесем калӑплама пултарнӑ 100 тӗрлӗ. Вӑл ял хӗрарӑмӗсем, ялти хӗр ачасем ҫавна тума пултарайнӑ. Ҫавӑнпа та пӑхӑр-ха те, мӗнле вӗсем пулнӑ пуян. А вӑл пуянлӑх калӑпланать, каллех каласа хӑварам, пин-пин ҫул хушшинче. Вара вӑл леш тӑнра, юнра тепӗр ӗнтӗ, вот юрӑра, йӑла-йӗркере, ҫурт-йӗри-тавра веҫех калӑпланнӑ. Вот калӑпӑр, ялта пӑх-ха унта. Пӗтӗм ҫӗрте хӗвел палли, чӳрече эрешӗсем, унта юпасем, вот калӑпӑр, хапха юписем, ҫавлай. Вот пӑх-ха, он кашни тӗрлӗрен, кашни хӑйне майлӑ пулнӑ ӳнерҫӗ тейӗпӗр. Вот ҫавӑнпа та шутла пирӗн вот каламалла мар хӑш тапхӑрта питӗ-питӗ авалхи вот культура пирӗн. Хӑшӗ хальхи кун та пире витӗм кӳрсе ҫын ретлӗ халӑх умне тухма пулӑшать. Вот эпир ӗнтӗ ӑна кӑтартатпӑр хамӑр тумтир ҫинче хальлӗхе ӗнтӗ вот ҫын пек куратпӑр. Ҫав япаланах пирӗн курмалла ӗнтӗ архитектура, вот ҫав йӑла-йӗрке вӑл куҫма пултарать пӗтӗм ҫӗре. Вот Людмила Владимировна, Николай Михайлович, эпир пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн икӗ ывӑлӑр, вӗсем те сирӗн ҫулах суйласа илнӗ. Анчах та палӑртса хӑвармалла, вӗсен ячӗсем чӑн чӑвашла. Каллех кунта мӗн пирки калать? Ку вӑл чӑвашлӑх туйӑмӗ пирки калать. Вот хӑвӑрӑр ывӑлӑрсен ячӗсене мӗнле суйласа илни пирки каласа парсамӑр Азамат тата Атила. Вот, паллах, чылайӑшне тен шухӑшлаттарать, мӗне пӗлтерет Азамат ят тата, паллах, Атила. Паллах, паттӑрсен ячӗ тенипе ӑнланатпӑр, анчах та чӑннипех те мӗн, мӗне пӗлтернине эпир пӗлместпӗр. Ҫакӑн ҫинчен тӗплӗнрех каласа парсамӑр пире. Кӑна Николай Михайлович каласа парать, вӑл ят панӑ. Тӗплӗнрех тата, ну, вот кӗскерех калам Азамат ят вӑл пирӗн авалхи тимӗр ӗҫпе ӗҫлекен хӑват ятпа ҫыхӑннӑ. Тимӗрҫӗ апла. Тимӗрҫӗ. Ватӑ, сумлӑ, йӗркеллӗ арҫынпа хӑшӗ тимӗрҫӗре ӗҫлет ҫынсене вӑл сухапуҫ туса ӑнлантарса кӑтартса парать. Мӗншӗн ҫынсем сухалаҫҫӗ, вӗсен пулмасть ӗнтӗ. Унта калӑпӑр шӑйӑраҫҫӗ, калӑпӑр йывӑҫ мӗнӗпе, тураттипе. Ну, лайӑх сухалаймасть. Вара вӗсене вӑл сухапуҫ туса парать. Паттӑрсем унта, ну, тӑшмансем тапӑнаҫ, вӗсене вӑл пӑхать, патаксемпе унта хӳтӗлеҫҫӗ хӑйсене. Вот, вара пӑхать, хамӑн халӑх хӗҫҫе тет. Вара вӗсене вӑл хӗҫсем туса парать. Вара вӗсем ӗнтӗ тӑшмансене хӑйсене кӳрентермеҫҫӗ. Апла тӑк вӑл Азамат ӑста пулнӑ. Ҫапла. Тата вот хамӑр каласа парам, хамӑрӑн халӑх вот калаҫ-ха мӗн шыв илнӗ ҫӗре теҫҫӗ ҫапла. Вот потоп теҫҫӗ тата ытти те. Ҫав вӑхӑтра юмаххи пур. Хамӑрӑн халӑха вӑл пулӑша хӑварать мӗнле. Ҫитӗн хушшинче вӑл ҫак асамат кӗперне тӑвать тимӗртен. Ӑсталать. Ӑсталать ҫапла, туптать. Тепӗр вот лайӑх йӗркелет, хитре вӑл пулнӑ. Вара пӗтӗм халӑха выльӑххи-чӗрлӗххипе унта улӑштарса лартать. Вӗсем вара ҫав Кавказ тӑрӑхӗнче кунта куҫса килеҫҫӗ, Атӑл тӑрӑхне. Вӑл юмах та пур. Вот. Вара ӗнтӗ малалла ман атте тимӗрҫӗ. Вот, вӑл ӗмӗрӗпе тимӗр шаккан ӗнтӗ, юратнӑ ҫав ӗҫе, чӑн ҫӗрте пултӑр. Пирӗн тата йӑхра ӑстасем пулнӑ. Вот вара ӗнтӗ шутларӑм, чи лайӑх ят вӑл Асамат. Шутларӑм ӗнтӗ ҫак хӑват ӑна витӗм кӳтӗр терӗм. Апла тӑк ҫак халап тӑрӑх илсен Асамат вӑл халӑха шыв иленнинчен ҫӑлнӑ тесе каламалла. Халӑха пулӑшакан вӑл халӑха хӳтӗлекен ҫын. Е халӑха хӳтӗлекен хӑват. Тепри вара вӑл Атила. Иккӗмӗш ывӑлӑр сирӗн. Вӑл та сирӗн ҫулпах кайнӑ. Вӑл халӗ тимӗрҫӗ енӗпе ӗҫлет ҫапла. Ҫапла вӑл тимӗр енӗпе. Ну, халӗ те вӗренет. Вӗренет те, ӗҫлет те вӑл енӗпе. Атила вӑл каллех хӑйне майлӑ пулӑм пулнӑ. Ҫак пирӗн халӑхпа ӗнтӗ пулса иртнӗ вӑл. Ӑна тӗрлӗ историк тӗрлӗрен каласа парать. Хӑшӗ Римпа та ҫапӑҫнӑ тата ытти те. Эпӗ те таҫта инҫете те кайман. Эп, мӗншӗн историксене пӗрмаях эпӗ иккӗленӳллӗ итлеп. Эп пӗрмай танлаштарап. Пирӗн йӑла-йӗркепе Атил ӗнтӗ вӑл Атӑл ятлӑ юханшыв. Вӑл анлӑ, вӑл аслӑ, вӑл пӗтӗм халӑх пӗрмаях вырнаҫнӑ юханшывсен ҫумӗнче. Мӗншӗн шывсӑр халӑх вӑл ним те мар. Вӑл ну, ним те ӳстереймест, выльӑх-чӗрлӗхне ҫитӗнтереймест, ҫапла-ха. Ну, апат та пӗҫерейместпӗр, чей те ӗҫмелле, капла та ӳсентӑрансемшӗн те вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑх ҫак Атӑла, ну, ҫак юханшыва тейӗпӗр, Атӑл ят парать. Вот. Ӑна ӗнтӗ тутарсем Итил теҫҫӗ, тепри Идель тет ӗнтӗ, тата ытти те. Вот. Эпӗ ӗнтӗ Вот ят патӑм Атилла. Унта икӗ Л хыҫалта. Вӑл ҫын пек тӑсӑмлӑ. Вот. Ну, ҫам пек хӑватлӑ, мӗнле ҫемьене юрӑхлӑ, халӑха юрӑхлӑ ача пултӑр тесе. Ну, маншӑн вӑл пулнӑ ҫын пек питӗ пӗлтерӗшлӗ вӑл вӑхӑтра. Хальтен урӑхларах та кӑшт чухне шухӑшлав. Вот. Ну, анлӑрах тейӗпӗр. Тарӑнрах. Тарӑнрах ҫапла. Анчах та ӗнтӗ ман ҫав ята парас килчӗ. Шутлап Людмила Владимировна та унпа питӗ савӑнсах килӗшрӗ ун чухне. Людмила Владимировна, эсир хирӗҫ пулмарӑр-и сирӗн мӑшӑр ачӑрсене ҫакнашкал ятсем панӑ чухне? Пӗрре те хирӗҫ пулман. Мӗншӗн тесессӗн, ну, эп ведь я пӗлнӗ, малтанах вӑл тӗпчет, вӑл пӗлет, вара ӗнтӗ вӑл мана кӗскен ӑнлантарса парать, мӗне пӗлтерет. Ун пӗлтерӗшӗ мана килӗшетчӗ, ҫавӑнпа та эп унпа килӗшнӗ. Вот каларӑмӑр ӗнтӗ, сирӗн ачӑрсем сирӗн ҫулах суйласа илнӗ тесе вӗсем те пултарулӑхра ӗҫлеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ ҫак япалана вӗсем ҫак пултарулӑха туптаҫҫӗ. Хирӗҫ пулмарӑр-и вӗсем сирӗн ҫулӑра суйласа илнишӗн? Тата палӑртса хӑвармаллаччӗ сирӗн ачӑрсем мӗнпе ӗҫленине, мӗнпе кӑсӑкланни ҫинчен. Ачасем ҫуралсан вӑл асамлӑ самант. Сывлӑхӗ. Арҫын ачасем Ывӑлсем, Асамат вӑл пӗчӗкки, ӑна пӗлместӗм. Кам мӗн суйласа илет, эпӗ ҫине шутламан малтан. Эпӗ ӗнтӗ вӗсем ҫитӗнсе пынӑ май сӑнаттӑмччӗ. Вот вӗсемпе эпир леш сывлӑха ҫирӗплетес те турник ҫине пӗрмай туртӑннӑ ӗнтӗ. Анчах та вӗсем пӗрмай пӑхатчӗҫ ӗнтӗ маршрутпа, вӗсем те пӑхаҫ ман ҫине. Мӗн тӑвать? Эпӗ вӗсен ӗнтӗ калӑпӑр кӗнеке пӑхса ларап, ну, алла ҫине илеттӗмччӗ те, вӗсем пӑхаҫҫӗ. Вара ӗнтӗ тӗрлӗрен кӗнекесем кӑтартаттӑмччӗ. Вӗсем кӑсӑкланса пӑхаҫҫӗ. Калӑпӑр, Асамат ҫинчен калап ӗнтӗ. Вара ҫитӗнсе пынӑ май, ну, эпӗ ӗҫлеп, а, Азамат каҫару хут тытса мана машина ӳкерттеретчӗ пӗрмай. Ӳкерсе пар-ха, тӳтет тет, ӳкерсе пар-ха. Ну, калаҫа пӗлместӗн те ун чухне. Пӗрре ӳкерсе парап, тепре ӳкерсе парап. Вара теп, хӑв ӳкер-ха, ман вӑхӑт ҫук. Ларса хутӑм та ӳкерме вӗрентрӗм. А кун пек тип, ну, унта мӗскер. Ураписем кун пек. Вара, ага, вара вӑл тытӑнчӗ хӑй ӳкерме унта, ну, ӗнтӗ унта йывӑр мар вӗт, кашни ача пултарать. А капла ятарласа эс кун пек ӳкер, а кун пек ҫук, вӗрентмен. Эпӗ тимӗрпе ӗҫлеп ӗнтӗ. Ӑна пӗрмай ӗнтӗ ҫав пек хамӑн ӗҫ тунӑ хыҫҫӑн чӗнеттӗмччӗ. Киле унта теп, килет те. Асамат теп, ҫитӗнсен ҫав пек тӑваятна тет. Вӑл вара пӗрмай калатчӗ, твоя тетчӗ. Эп калап, а эс туса пӑхман Михаил, твоя тен. Штих хӗл тытса курман твоя тет, младук тытса курман твоя тет. Вара шутлатӑм, ку ача чӑнах та вӑйлӑ. Тен, хам ҫулпах каять, чапай. Вӑйлӑ пулать пуль пек. Анчах та эп ятарласа ту, ту тесе каламан. Вот халь вӑл Чехинче вӗренет, унта тӗлӗнтерет, питӗ вӑйлӑ ӗҫсем тусан те. Вара вӗсем калаҫҫӗ, сана аҫу пӗчӗкрен ӗҫӗм пек вӗрентнӗ пуль. Ҫук тесе калать, штихель те тыттарман. Мӗншӗн вӑл чышат, вӑл ачапчана сиен кӳме пултарать. Ҫавӑн пекех вара Атилла те вӑл ытларах ӗнтӗ шавлӑччӗ Атила, чупатчӗ пӗрмай темскер. Вот сикет, ну вот вӑйлӑрах ӗнтӗ хусканусем тӑвать тейӗпӗр. Анчах та Асамат хыҫҫӑн пырса тӑратчӗ. Вара Атил Асамате тӑвап тенӗ хыҫҫӑн Атил ыйтап, эс тӑваятна тет. Вӑл Асамат ҫине пӑхатчӗ те, тӑваяп тет. Вот вӑл ӗнтӗ шла питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Анчах та кунта чи кирли ӗнтӗ ман тӗпчев ӗҫӗсене вӗсем пӗрмай пӑхатчӗҫ. Пӗрмай ӑна веҫ хушкаса пӗтернӗ, вӗсем веҫ ну, ҫуратчӗҫ унта. Вот. Вара Атила вӑл пӗчӗкрен ӳкерсе илме тӑрӑшатчӗ эп тунӑ ӗҫсене. Вот. Но анчах та ӗнтӗ эпӗсене мӗскер лайӑх тунӑ, вот питӗ лайӑх фломастерсем, питӗ лайӑх кӑранташсем, питӗ лайӑх сӑрӑсем панӑ вӗсене, вӗрҫӗне эпӗсене панӑ. Хут панӑ вӗсене нихҫан та чарман эп. Вӗсем пӗтӗм ҫӗрте сӑрлатчӗҫ, унта варалатчӗҫ, хӑйсем лараҫ, сӑн ӳкерчӗксем пур унта, ҫын пек сӑрласа пӗтернӗ. Нихҫан та вӑрҫман. Вара ҫав ӗҫӗсене пӗрмаях эпир пӗрле ҫын пек касса ҫын пек рамкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ, ҫырса хураттӑмӑрччӗ. Эсир ӗнтӗ куна курма пултаратӑр. Хӑҫан тунӑ, кам тунӑ вӗсене. Миҫе ҫулта. Миҫе ҫулта ҫапла. Хальхи кун вӗсем упранаҫҫӗ. Вот, вӑл эп шутлап ҫакӑ Ҫемье архивӗнче? Ҫапла. Эп шутлап ҫакӑ вӑл питӗ вӗсене. Вот ҫак ҫул ҫине тӑмашкӑн ӗнтӗ вот темле витӗм кӳчӗ темелле. Вот ӑсеп хистемен, тӳремен калап, хӑйсен те ыйтма пултарать. Хӑйсен ирӗкӗпе апла тӑк вӗсем ҫак пултарулӑх ҫулне суйласа илнӗ. Людмила Владимировна, Николай Михайлович, шел пулин те пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Пирӗн кӑларӑмӗ килӗшшӗ ятлӑ. Ҫавӑнпа та сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха? Хамрӑн хамра куракансене, телекуравҫӑсене те, ну, эп хам хӗрарӑм пек сӗнесшӗн мӗскер. Вот хальхи ҫамрӑксене те. Хӗрарӑмӑн хӗрарӑм вырӑнӗнче пулмалла. Вӑл хӑйӗн тивӗҫне тумалла. Вӑл ача пӑхмалла, апатне пӗҫермелле, ну, ӗҫне те ӗҫлемелле, килте ӑшӑ тытса тӑмалла. Киле килӗшне тытса тӑрать хӗрарӑм. Ӑна ача та питӗ лайӑх пӗлет. Калӑпӑр, ман кӗҫӗнни калатчӗ, эпӗ кӑҫан асли ман Чехинте вӗреннӗ чухне эпӗ ӑна вырнаҫтарма та вуншар, икшер эрне, вуншар куна, икшер эрнене тухса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӑл лицейре вӗреннӗ, канмалли кунсенче килнӗ, кунта эп ҫук. Вӑл калать, аннес пӗлетне тет, сансӑр килте мӗнле сивӗ пулнине тет. Эп тет, пӗтӗм форточкӑсене веҫ хупса хураттӑмччӗ тет, пурпӗрех килте сивӗччӗ тет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫавӑн чухне хамӑрӑн ачасем каланӑ тӑрӑх та эп хам ӑнланса илтӗм, хӗрарӑмӑн пулмалла кил ӑшши. Хӗрарӑм йӗри-тавра ҫаврӑнать, упӑшки те, ачисем те хӑҫан хӗрарӑм ҫакна йӗркелесе тӑрать, вара ҫак килте веҫех йӗркеллӗ пулать. Ҫавӑнпа та хальхи ҫамрӑксене эп сунасшӑн, хальхи хӗрсене вӗсен пулмалла анне, питӗ лайӑх, ӑшӑ анне. Анне вӗсен пулмалла хӑйӗн упӑшкишӗн те. Паллах, вӑл кӑшт урӑхларах илтӗнет. Амӑшӗн ман пулмалла хамӑн упӑшкашӑн анне. Амӑшӗ тесессӗн ӑна амӑшӗ ӳстернӗ. Вӑл ҫавна хӑнӑхнӑ. Вӑл пӗлмест хӗрарӑм ӗҫне тумашкӑн. Ну, пур ҫам пек арҫынсем килӗшеп, хӑшӗсем тума пӗлеҫҫӗ, анчах та тепре каласа парап, килте ӑшша тытса тӑрать хӗрарӑм. Ҫавӑнпа пулӑр пурте хӗрарӑм, хӑвӑрӑн тивӗҫӗре тивӗҫлӗ тӑвӑр, вара пулать веҫех йӗркеллӗ. Николай Михайлович. Питӗ лайӑх каларӗ ман арӑм. Кунтан те хуша калам. Арҫын тата атте пулмашкӑн вӑл питӗ пысӑк яваплӑх. Ачасен умӗнче, арӑм умӗнче, ҫемье умӗнче тивӗҫлӗ пулмалла. Тивӗҫлӗ арҫын ӗнтӗ, эп ӑна пӗрмаях калап, вӑл сумлӑ арҫын. Сумлӑ арҫын кам вӑл? Хӑшӗ ҫак йӑла-йӗркене, ҫемье йӑла-йӗркине, йӑл-йӗркене ҫирӗп тытса пырать, ӑна вӑл хӳтӗлет. Вӑл пӗрмаях ҫак ӗҫе сумлӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та пурне те сӗнетӗп тивӗҫлӗ пулмашкӑн, семӗрсене хисеплӗр, юратӑр, хӑвӑрӑн тивӗҫӗре тӑвӑр. Вара веҫех лайӑх пулать. Ҫапла пултӑр, Людмила Владимировна, ҫапла пултӑр, Николай Михайлович. Тавтапуҫ сире паян пире хӑвӑр кил-ҫуртра йышӑннӑшӑн, ӑшӑ кил-ҫуртра чӑннипех те сирӗн малалла та кил-ҫуртра юратупа ӑшӑлӑх хуҫалантӑр, ачӑрсем те сире малалла савӑнтарса тӑччӑр. Тавтапуҫ сире сывлӑх пултӑр, ӑнлану хуҫалантӑр кил-ҫуртра. Ҫапла пултӑр, сире те тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир килӗшши кӑларӑм куртӑр. Паян эпир Николай Михайловичпа Людмила Владимировна Балтаевсен ҫемйинче пултӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.